Tulai chapang khangdong mi ijat ham in ahet talou ding. Nidang laiya sum ana kiti chang, ana kisuhna ji, sum kiti chu hiche hi ahi. Hiche hi ahin, thinglhanga chu min sum asui teng ahile thing lenpi tahtah ana bol jiu ahin, apanga hi imacha abeh pouvin, kei a hi aneo jeh a hi apanga kabeh ahin, hiche sum hi kei sui ahin, thinglhanga sum alenpa tah chang kisuhna pa khu hi ahile, kimkhat in hiti ho tia, hiti ho banga hi kuh khat maimai um in jong asemin, kimkhat in saupi tah in kuh ni um in jong asemin, achunga patna idin a hijongle, khat alangkhat na din a, khat alangkhat na din a, suh thei. Nop le panga jong din a, suh thei. Hitabanga chu ana sem u ahin, hiche hi, hita hi, aning ning hi adan kisem a, alangkhat jong kisem a, chuban le, chilang jong hi, ta hi kisem a, kisusao a, lang jong hi ta hi kisem a, kisusao a. Ato hi boh ling leng a kikoi a, hiche pa hi ipi jeh a kikoi ham iti ahile, atunna ding jong hi, chuban le chilai akuh pa jong hi aga kisemna ding ahi. Ato hi aboh a kisem ahi. Hiche hi ama changa um thei ahipon, achanga hithei lou ahi. Hiche hi suhtum akitin, hiche suhtum hi kimangcha a, hiche laiya hi chang kikoi a ana kisu ji ahi. Chang mai hilouvin, thinglhanga chun kolbu jong ana kisu jin, achim ding, chuban le, kolbu kikang ho jong kisu ji ahi, chukeu tilouvin, si jong suh thei ahin, chuban le thinglhanga changlhah iti ho khu, thinglhanga kisem ho khu, hiche ho sum hi kimangcha a, kisoh a, nel jing jing a, tulaiya machine in abol ho banga khu, nel jing jing a ana kisu ji ahi, hiche hi sum kimanna, chuban le hiche hi sum ahi ti hi, khalou ho a dinga thupi chu ahipoi, hijongle iga het theina ding uva, hiche hi kahung bol ahi, kakipah e.